Sawadika. Hello and welcome to ASEAN Challenge, the bilingual show to give you the latest updates and hot issues happening around ASEAN in two languages, Thai and English. I'm Rosalyn Tepawan. สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ASEAN Challenge นะครับเป็นรายการแบบ bilingual หรือว่า2ภาษาครับเราก็จะเล่าเรื่องราวนะครับนำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นล่าสุดรอบๆอาเซียนนะครับผมดร.ดนุวัฒน์สาคริกครับ Yes indeed, and the top issue happening around ASEAN this week of course is none other than the ASEAN Summit happening in our very own ASEAN neighbor Naypyidaw in the capital of Myanmar. The ASEAN Summit 2014. Yes. And this is a very big summit, not just for Myanmar itself, but all of the ASEAN countries, because so many countries and partners are joining in this meeting. Right, and the participants are all the leaders of ASEAN member countries. Right. For example, we have people, of course, from our 10 ASEAN countries. For example, Philippines, Thailand, of course, Cambodia, Myanmar, naturally, and Brunei. Everybody involved in the ASEAN community joined in the summit, of course, happening this week, along with the partners of ASEAN as well. For example, partners and nations comprising the United States, Japan, China, South Korea, Russia, India even, Australia and New Zealand. All of these leaders joined in the ASEAN meeting. Right ครับท่านผู้ชมครับเป็นภาษาไทยบ้างนะครับ ในช่วงแรกนี้นะครับ ASEAN Around Us ก็เริ่มต้นกันด้วยเรื่องที่คงไม่พูดไม่ได้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับรอบอาเซียนในสัปดาห์นี้ทุกคนจับตาก็คือเรื่องของการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน 2014 นะครับหรือว่า ASEAN Summit นะครับประจำปี 2014 นะครับก็จัดขึ้นที่เมืองหลวงแห่งใหม่ของประเทศเมียนมานะครับเพื่อนบ้านเรานั่นเองก็คือกรุงเนปิดอร์นะครับการจัดอาเซียนซัมมิตก็ทุกครั้งละครับผู้นำประเทศอาเซียนนะครับทั้ง10ประเทศก็จะเข้าร่วมประชุมนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ยังรวมไปถึงนะครับกลุ่มประเทศที่เป็นประเทศที่ทำความร่วมมือกับอาเซียนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของจีนเองก็ดีไม่ว่าจะเป็นอินเดียนะครับไม่ว่าจะเป็นหลายๆประเทศนะครับก็มีความร่วมมือกับทางด้านอาเซียนก็เข้าร่วมประชุมหรือว่าส่งผู้แทนเข้าประชุมด้วยนั่นเองครับ Right, indeed. So we see from here just a lot of success so far. Myanmar had been under a lot of pressure the past few years to prepare for such a big, important summit for ASEAN. Myanmar being one of being the chair of the ASEAN Summit this year has really industrialized itself and made lots of quick preparations and rapid developments in order to receive such important guests from important countries. And so earlier at the ASEAN Regional Forum, the meeting itself had gone quite smoothly. Things had been a little bit slow, but a little bit behind schedule, but everything had carried out pretty smoothly. But here at the ASEAN Summit, the 25th one, so far so good. Right, and we've seen just now the Prime Minister of Thailand, General Prayut Chan-o-cha, and his wife. Right, joining in as well, along with, of course, the President of the United States of America, Barack Obama, joining in the meeting, as well as many others, like very many other leaders from Russia, from various countries as well. So the meeting itself has been a very important one that's scheduled to discuss issues of joint collaborations, of more integrated cooperation between ASEAN countries, and of course, possibly issues like the dispute in the South China Sea that involves many countries and of course arbitrators and mediators as well. So different countries are expecting to discuss such important issues as these international disputes and of course also development in the ASEAN community after the AEC in 2015. So already many leaders are looking beyond the AEC. Exactly. So many leaders and many dimensions that they discussed and of course what they look at is not just 2015 but beyond that นะครับท่านผู้ชมครับก็อย่างที่เห็นไปนะครับก็มีหลากหลายบรรดาผู้นำประเทศเข้าร่วมนะครับแล้วประเด็นที่มีการพูดถึงกันเนี่ยนะครับหรือว่ามีการคุยกันเนี่ยก็หลายประเด็นทีเดียวนะครับรวมไปถึงเรื่องความมั่นคงด้วยและมิติที่มองก็หลายมิตินะครับไม่ใช่เฉพาะแค่ในปัจจุบันแต่ว่ามีการพูดถึงมุมมองของอาเซียนในอนาคตต่อไปนะครับหรือว่าหลังจากที่เป็นประชาคมอาเซียนแล้วจะเดินต่อไปกันอย่างไรผู้นำประเทศที่เข้ามาร่วมประชุมเนี่ยก็เยอะแยะเลยนะครับรวมถึงท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของประเทศไทยอย่างที่เห็นในภาพนะครับ
Yes. เหล่าบรรดาผู้นำอาเซียนก็มาครบเลยคุณฮุนเซนด้วยนะครับ He was the first to arrive, one of the first. Right and the Indian Prime Minister Narendra Modi. Yes. There you go. So very and ASEAN punctual. Secretary Of course. Lee Lang Min Indeed. So there you go. Everybody joining in, participating in the meetings to discuss very important issues leading towards the AEC, the ASEAN Economic Community, and beyond, talking about economic integration, possible trade pacts in the pipeline between various regions and various countries to take effect by the end of 2015. Discussions about, of course, as we mentioned earlier, the South China Sea dispute high on the agenda, but so far, according to reports, they said that the issue of China has not yet been discussed. We'll have to keep following that particular issue to see what agreements have been made, but very important indeed. The first agenda, the very important and also the very complicated. Very complicated, times 10. But altogether, just looking at the meeting here so far, the country, Myanmar, has taken good control of this establishment of this meeting altogether. Exactly. Security was very strict, very tight as usual, but very much the control was all there. Organization was quite good. Right. For the first time in perhaps 50 years of Yes. being under the military control. Right. นะครับท่านผู้ชมก็ต้องชมนะครับทางประเทศเจ้าภาพที่เป็นประธานอาเซียนปีนี้ก็คือพม่าอย่าลืมนะครับคือพม่าอยู่ในการปกครองของรัฐบาลทหารมากว่า 50 ปี แต่ว่าการจัดการประชุมครั้งนี้เนี่ยถ้าดูจากบรรยากาศเนี่ยก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีเรื่องของ security check มีการอำนวยความสะดวกต่างๆ formality ต่างๆนี่ทำได้ดีเลยนะครับ ประเด็นที่พูดถึงกันที่เป็นอันดับหนึ่งเลยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของ South China Sea Dispute หรือว่าประเด็นข้อพิพาทในทะเลจีนใต้นะครับนั่นเป็นประเด็นที่สำคัญที่มีการคาดการณ์หรือความคาดหวังเยอะมากแต่ว่านอกเหนือไปจากนั้นก็พูดถึงเรื่องของความร่วมมือในกรอบเศรษฐกิจซึ่งให้ความสำคัญกันมากทีเดียวด้วยนะครับ Right, indeed. And just judging from the development and industrialization, the quick, rapid developments in Naypyidaw itself just shows you how structured and disciplined and organized the Myanmar administration, the government, has been so far, despite the government itself still having touches and traces of the military regime that's been in control over the country for almost half a century, but still. ก็ได้เห็นภาพบรรยากาศไปแล้วนะครับก็เรียกว่านี่แหละครับก็เป็นอีกความสำคัญหนึ่งที่เราจะสามารถเห็นได้ชัดในเรื่องของประชาคมอาเซียนแล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเรานะครับ the impact of all of the agreements on our daily life especially in terms of economic activities if we're going to have let's say more FTAs or more investments in the region. Right, and the attendance and participants joining this meeting, the summit itself has just shown how much the world has really given a lot of attention and paid a lot of attention and focus towards the ASEAN community. So we'll keep you posted on more developments from that front. But so far, it's a very exciting time indeed for ASEAN. ใช่แล้วครับก็สิ่งที่คุณลูกปัดพูดก็ถูกต้องเลยนะครับคือนอกเหนือจากเราจะไปศึกษาว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับอาเซียนแล้วก็ประชาคมเศรษฐกิจแล้วนะครับสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือว่าเราได้เห็นว่าประชาคมโลกเขาให้ความสำคัญกับอาเซียนคือดูจากประเทศที่เข้ามีส่วนร่วมเนี่ยนะครับคือไม่ใช่แค่อาเซียน10 ประเทศแต่ว่ารวมไปถึงญี่ปุ่นจีนสหรัฐเกาหลีนะครับก็อินเดียด้วยนะครับคือเป็นประเทศvery powerful countries super power ก็ว่าได้นะครับก็ให้ความสำคัญกับภูมิภาคอาเซียนด้วยเพราะฉะนั้นเราทุกคนก็ควรจะให้ความสำคัญ Definitely, indeed. For example, China has come out to shift its focus toward ASEAN too, creating a bank, a regional bank, and recruiting membership of all of the ASEAN countries to become a new strength for the Asian region. So we'll see what's ahead. Right. With that said, สนใจจริงๆครับ Indeed. And let's take a short break now. When we come back, more ahead coming up in ASEAN Hot Issues. Stay tuned. You're watching ASEAN Challenge. Back to ASEAN Hot Issue now for your latest updates around the ASEAN community. Starting off with news from Hong Kong. Hong Kong, very vibrant city. Very vibrant indeed. And Hong Kong has been known to be one of the safest countries, or rather safest areas in the world. Exactly. But the latest murder
has been very shocking for the country itself. A vigil has been held so far for 2 women who were found dead inside of an apartment in Hong Kong. And in the news so far, they say the Hong Kong Indonesian community on Sunday had come out to pray for the 2 women who were found dead in the apartment of a British banker earlier this month. So very shocking indeed. Exactly. I was going to say this thing is very shocking. When we think of Hong Kong, we think of shopping. Right. Food. Eating. Yeah. But then we've seen this news. Very shocking. Very much indeed. The banker himself, he's 29 years old. Rurik Juting was charged with double murders of Sumarti Ningshi and Seneng Mujiasi. Pardon me if I got that pronunciation wrong, but the case was definitely not just shocking for Hong Kong, where violent crimes are rare, but of course throughout the entire world as well. One of the victims was found very brutally murdered in a suitcase. The other was found inside the apartment with wounds to the neck and the butt area, police said. And so far, the case had first emerged earlier in the month. Police have been investigating quietly, clandestinely so far until they came out to reveal the latest details today. Seems many shocking things happened in Hong Kong this year, including umbrella protest. Right. And this. And then this. โอเคครับก็มาดูข่าวที่1แล้วครับในช่วงอาเซียน Hot Issue ก่อนเลยนะครับไปดูที่ฮ่องกงกันนะครับฮ่องกงไม่ได้อยู่ในอาเซียนนะครับแต่ว่ามีเคสหนึ่งกรณีหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็เป็นเรื่องการฆาตกรรมนะครับซึ่งก็ดูแล้วโหดร้ายมากแล้วก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจนะครับเกิดที่ฮ่องกงซึ่งเป็นเรียกว่าดินแดนที่หลายๆคนบอกว่าก็สงบนะครับก็เน้นเรื่องการไปช้อปปิ้งซื้อของหรือว่าไปรับประทานอาหารกันนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็เกิดการฆาตกรรมนะครับหญิงชาวอินโดนีเซียนะครับถูกพบเนี่ยเป็นศพอยู่แล้วนะครับในอพาร์ตเมนต์ของเป็น British Banker ก็คือนายธนาคารชาวอังกฤษนี่เองนะครับก็เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นคดีความใหญ่โตนะครับเพราะว่าต่อมาเนี่ยนายธนาคารชาวอังกฤษเนี่ยก็ได้ถูกทางการฮ่องกงเขาควบคุมตัวนะครับแล้วก็มีการแจ้งข้อหาการฆาตกรรมผู้หญิงนะครับ2 คนเนี่ยนะครับคือซูมาตี้นิงซี่นะครับแล้วก็เซนังมูเจสินะครับก็ถือเป็นเหยื่อนะครับเป็นชาวอินโดนีเซียก็ลักษณะแบบนี้เนี่ยแทบจะไม่เกิดขึ้นในฮ่องกงเลย Right. นะครับ Hong Kong is such a safe place in terms of criminal activity. Very rare for such violent crimes like this to happen. But a little more on the victims here. Police had come out, local media rather, described both victims as prostitutes. Both had neck injuries. One was nearly decapitated. My goodness. But police have not released so far any more information on the women's profession. But perhaps we'll be finding out more as we go. But so far, we see here the Indonesian community coming out to mourn the loss of their fellow Indonesian women, and indeed quite shocking. It'll probably send waves of shock and aftershocks around Hong Kong, yes, for quite some time. ครับก็ที่เราได้รับรายงานจากสื่อท้องถิ่นนะครับก็มีการรายงานออกมานะครับว่าสภาพของศพที่พบภายในห้องเนี่ยก็ถูกมีบาดแผลที่ลำคอแล้วก็ช่วงสะโพกนะครับโดยบาดแผลนี่คือรุนแรงมากถึงเกือบขาดเลยนะครับอย่างที่เขารายงานจากสื่อท้องถิ่นนะครับก็มีการรายงานต่อไปจากสื่อท้องถิ่นนะครับว่ามีการสันนิษฐานว่าทั้งสองนี่อาจจะเป็นหญิงบริการแต่ข้อมูลนี้ไม่ได้มาจากทางตำรวจนะครับสิ่งที่เราเห็นจากภาพก็คือว่าทั้งสองก็ถูกฆาตกรรมเสียชีวิตไปแล้วก็มีการออกมานะครับชุมนุมออกมาสวดออกมารวมตัวกันเรียกร้องขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้And so we'll keep you posted on any more developments. But so far, as we said earlier, 29-year-old British banker Rurik was charged with double murders of both women. So we'll keep you posted on more developments. Meanwhile, moving from Hong Kong now over to another ASEAN country, fellow ASEAN friend. Here another story has come out about Filipinos here coming out to light candles and commemorate the typhoon anniversary now. It's been quite some time now since the typhoon Haiyan had passed and wreaked havoc in Tacloban City in the Philippines. And this week, Filipinos are remembering the tragedy of the typhoon itself. A year ago. ครับก็มาดูอีกเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ชมครับมาย้ายมาทางฟิลิปปินส์บ้างนะครับที่ฟิลิปปินส์ก็มีการรำลึกครับ
ชาวฟิลิปปินส์นั้นทำการรำลึกครบรอบ1 ปีนะครับกรณีที่พายุนะครับไหเอี้ยนนั้นได้พัดเข้าที่ฟิลิปปินส์นะครับ1 ปีที่แล้วแล้วก็ถ้ายังจำได้เนี่ยก็มีผู้เสียชีวิตนะครับในครั้งนั้นบ้านเรือนได้รับความเสียหายนะครับก็จำนวนมากทีเดียวเป็นกรณีที่เป็นข่าวไปทั่วโลกทีเดียวนะครับ1 ปีผ่านไป anniversary เขาก็มาทำพิธีรำลึกกันโดยอย่างที่เห็นก็มีการจุดเทียนนะครับเพื่อแสดงความไว้อาลัยด้วยครับ Right, lighting candles, having a march, vigil, of course, to remember their loved ones and offer prayers to the dead and beloved ones. Or people who have been unaccounted for too. So a year later, still locals have been reeling from the aftershocks of the typhoon itself, with many still living in shelters and many still homeless. And so it seems people are still struggling to return to their normal lives here after the typhoon heightened damage so much. But back in November 8, 2013, 7-meter storms surged around the Leyte Tacloban area, destroying about 90% of the city altogether. Still, you see here lots of things to still clean up. Wow. Lots of damages That's to the still... consequence of 7 meters Right. high Yes. storm. There you go. Like a tsunami almost. ใช่เลยครับนี่กำลังคิดอยู่เหมือนกันครับท่านผู้ชมเห็นภาพนี้แล้วเหมือนกับโดนสึนามิเลย เพราะว่าคือพายุเนี่ยเข้ามาแล้วเขาบอกว่าทำให้เกิดคลื่นไงครับคลื่นเนี่ยสูง7 เมตรพอคลื่นพัดเข้าเมืองหรือว่าเข้าฝั่งเนี่ยนะครับก็สูง7 เมตรนี่ก็ไม่แพ้สึนามิเลยนะครับ Right. พัดเข้ามาก็เลยทำให้บ้านเรือนนั้นที่อยู่ในเมืองทาโคบาเสียหายไปกว่า 90% เลยนะครับ Right. Well, 90% of Tacloban was destroyed. The storm itself affected more than 14.5 million people in 6 regions in 44 provinces of the Philippines. So the storm itself was a monster storm that really Indeed. caused lots of destruction, a trail of destruction. ครับ Scary indeed. ผู้ที่ได้รับผลกระทบนี่ท่านผู้ชมครับมีจำนวนประชาชนฟิลิปปินส์ถึง 14.5 ล้านคนที่มาจาก6นะครับภูมิภาคในประเทศเขาก็รวมแล้ว44 จังหวัด Right. ที่ได้รับผลกระทบ And the government is still raising funds, it seems, to rebuild the affected communities. The government has estimated it needs around $3.8 billion still to rebuild various communities affected by the storm. ก็ต้องใช้งบประมาณอีกมหาศาลเลยครับประมาณ 3.8 พันล้านดอลลาร์ที่จะต้องมาทำการซ่อมแซมแล้วก็สร้างเมืองกลับมาอีกครั้งนะครับ Hopefully with this rebuilding, the government will be able to prevent any more such disasters in the future. As the Philippines is located in the ring of fire, more storms are likely to come. And as we have the situation of global warming, climate change, so we perhaps can expect more and more storms. That's true. So it's all about disaster management and prevention ใช่แล้วครับ when possible. Yes. So we move on now from the Philippines to Myanmar in another tragedy. A journalist in Myanmar has been killed in army custody now. The freelance journalist Pargi was detained by the army earlier on September 30th after shooting photographs of clashes between the military and the rebel Democratic Karen Benevolent Army they call the DKBA. And sadly, one journalist had been killed. Finally ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชมครับมาดูที่ทางด้านของเมียนมากันบ้างนะครับล่าสุดนั้นเนี่ยเห็นข่าวการจัดพิธีศพให้กับนักข่าวท่านหนึ่งนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยรายงานข่าวไปแล้วด้วยในกรณีของคุณปากีนะครับซึ่งถูกจับกุมไปเมื่อช่วงวันที่30 กันยายนนะครับหลังจากที่เขาได้เผยแพร่ภาพการปะทะกันระหว่างทหารเมียนมากับกลุ่มขบฏ DKBA นะครับล่าสุดนี้นะครับก็ได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับ Here you see lots of his supporters coming out, even 400 family and friends, supporters as well, gathering for the funeral on Friday evening at the Yewe Cemetery right outside of Yangon here. Various people have been very touched by Parki's work. Mourners cried openly. The crowd even sang a protest song about the military crackdown back in 1988 for this journalist. ครับก็ในพิธีศพนั้นเราจะเห็นได้ว่ามีผู้สนับสนุนนะครับรวมถึงญาติสนิทครอบครัวเพื่อนก็ราวๆ400 กว่าคนนะครับได้เข้าร่วมพิธีศพของนายปากีนะครับที่สุสานยาเวซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับเมืองย่างกุ้งนั่นเองนะครับก็ถือว่ามาร่วมแสดงความเสียใจมีการร้องเพลงที่เป็นเพลงประท้วงมีเนื้อหาเกี่ยวกับการสลายการชุมนุมของนักศึกษาด้วยนะครับ
ในกรณีนี้ก็คุณองซานซูจีได้ส่งดอกไม้เขาดอกไม้มาเคารพศพด้วย Right, so it just shows you how respected this journalist was in the community, with Aung San Suu Kyi also sending flowers and wreaths as well. Many people have speculated whether or not after an autopsy was carried out, the journalist was exhumed, right? So many people were curious about whether or not the journalist had been tortured before he was shot dead. And so that still raises a lot of mystery and suspicions around the death of this journalist, which also is symbolic as well, because a journalist's death symbolizes, in a way, the suppression of media and media freedom in the country. ครับการเสียชีวิตของคุณปากีเนี่ยถือว่าเป็นเคสที่ได้รับความสนใจมากเพราะว่ามันก็มีประเด็นปัญหาเยอะเหมือนกันว่าเขาตายได้อย่างไรนะครับถึงแม้ว่าล่าสุดจะมีการสั่งให้นำศพกลับมาชันสูตรอีกครั้งก็ตามแต่ว่าการสืบสวนถึงสาเหตุของการเสียชีวิตของคุณปากีนี่ก็ยังมีเงื่อนงำอยู่เยอะมากเลยนะครับว่าสรุปว่าเขาเสียชีวิตไปเพราะอะไร Right, and with that said, people are still questioning whether or not the democratization of the country is really completely heading in that direction with the death of a journalist here. Many people had questioned actually the safety of not just journalists, but the rights of media people, of the journalists right of as well. expression. The right of expression and the freedom of expression. So, with that said, we'll keep monitoring the situation in Myanmar. ก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่าประเทศเมียนมาซึ่งกำลังเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่า democratization หรือความเป็นประชาธิปไตยจะให้สิทธิหรือว่าเสรีภาพคือทั้ง right ทั้ง freedom เลยนะครับของคนที่เป็นสื่อมวลชนได้รายงานข่าวมากน้อยแค่ไหนกรณีนี้ก็จะเป็นพิสูจน์เหมือนกันนะครับ So we'll keep you posted on that. Meanwhile, those are the highlights for the ASEAN News Roundup and ASEAN Hot Issue this break. สำหรับผมก็ต้องขอลาไปช่วงนี้ก่อนแต่ช่วงหน้ายังมีอินเทอร์วิวให้คุณลูกปัดได้สัมภาษณ์กันต่อไปนะครับ So that's it for my part. The interview part will be by คุณลูกปัดนะครับก็วันนี้ขอลาไปก่อนเท่านี้นะครับสวัสดีครับ Meanwhile, stay tuned for our interview in ASEAN Challenge coming up. Stay tuned. Welcome back to ASEAN Challenge now. In ASEAN Interview, we have a very special guest joining us to tell us about the importance of language in the ASEAN community. So joining us is Dr. Keกำจร มีขนอน from Silpakorn University International College to tell us more detail and give us more depth about the outlook of language in ASEAN. สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีครับ Thank you for joining us today. Pleasure. And with that said, language is such an important kind of foundation in really harmonizing ASEAN countries and, of course, giving opportunities for students as well as people in the working industry as well. So language in ASEAN is, of course, as we've established, so important. Which, in your opinion, do you think among the ASEAN countries is, well, you could say the country that's most proficient in various languages? Okay, you can divide to like if you say the most proficient in many languages, like Singapore, because most of them can speak English, and then they can speak Mandarin, like even they are not Chinese, and then they have to speak Tamil, for the Indian, Singaporean, and this is a 4 language. Also, this is a 4 official language, and also they speak Malay. Wow. Right. So 4 language. That's amazing. 4 official languages. Yes, and most of them can speak 4 official language. Wow. Yeah. ท่านผู้ชมคะอาจารย์บอกว่าถ้าพูดถึงประเทศอาเซียนนะคะประเทศไหนที่มีความสามารถในความหลากหลายในการพูดภาษาหลากหลายนะคะมากที่สุดนะคะอาจารย์บอกว่าประเทศสิงคโปร์เนี่ยแหละค่ะก็คือได้อันดับ1เพราะว่าในประเทศเขามีภาษาราชการใช่ไหมคะเรียกว่าภาษาราชการ4ภาษานะคะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีนนะคะภาษาทัมมิลแล้วก็จะมีภาษาอื่นด้วยค่ะก็ Bahasa Melayu. Bahasa Melayu นะคะท่านผู้ชมก็หลายภาษาทีเดียวเลย Growing up, they're forced to, or well, not forced, I guess, but they're encouraged to learn all 4 languages in primary and education, secondary school. Not really all, but most all of them have to speak English because all the race like Malay, Chinese,
Indian, when they meet each other, they have to speak English. Right. Right? But Chinese in Singapore, they are from many dialects, so they have to learn Mandarin to communicate with each other. And most of Chinese in Singaporean, they learn Bahasa Malaysian or Bahasa Melayu as additional. But for the Tamil people, Indian, Singaporean, normally they learn English, and then they learn sometimes Bahasa Malaysian and sometimes Chinese. Right? So, but I have the close friend from Singapore. He's an Indian Singaporean. He can speak all. Oh my goodness ว้าวท่านผู้ชมสุดยอดเลยจริงๆนะคะในประเทศสิงคโปร์คนเพราะว่ามีความหลากหลายทางด้าน ethnicity นะคะไม่ว่าจะมีคนที่มาจากประเทศมาเลย์อินโดนีเซียประเทศแขกด้วยนะคะประเทศอินเดียเป็นตัวอย่างประเทศจีนก็ด้วยนะคะคนก็ต้องคุยหลายภาษาเพื่อที่จะสื่อสารกันให้เข้าใจนะคะในประเทศสิงคโปร์นั่นเอง Talking about other countries, which other countries do you think come second to Singapore in terms of fluency in various languages? The second is Malaysia. Malaysia. Also because they have this similar ethnic composition as Singapore. But the people who can speak more language, mostly Malaysian Chinese. Right? Most of them, they can speak Mandarin, right? And then they have to speak Malay, right? Or Bahasa Malaysian, and they can speak English. Wow. Right? But for Pumiputra or Malay people, they normally speak English and Malay, or Bahasa Malaysian, and some of them can speak Chinese. And the same hold true for Indian. They speak Tamil and Bahasa Malaysian, right? And English, right? And some can speak Mandarin, but few. Why do you think so many Chinese Malaysians speak so many languages? Because they are forced to do so. Right? Because Chinese Malaysian, right, normally they speak Mandarin to communicate among the Chinese of different dialects. And then they are required to learn Bahasa Malaysian as an official language of Malaysia. Right? And then they have to speak English. Right? So like my former boss, that's a Malaysian Chinese in Singapore and Taiwan, they can speak these three languages quite fluently. Wow, that's definitely an amazing skill to have ท่านผู้ชมคะในประเทศมาเลเซียนะคะก็คือนับว่าเป็นอันดับ2รองมาจากประเทศสิงคโปร์ในความการพูดภาษาแบบหลากหลายนะคะโดยเฉพาะกลุ่มคนจีนนะคะ Chinese Malaysia นั่นเองซึ่งในกลุ่มเขานะคะก็จะพูดหลายภาษาเพราะว่าต้องสื่อสารระหว่างคนจีนด้วยกันเองพร้อมกับการสื่อสารกับประเทศคนมาเลแน่นอนซึ่งเป็นภาษาที่เป็นภาษาหลักนะคะภาษาบาฮาซามาเลคน Chinese Malay นะคะก็คือสามารถที่จะพูดภาษา Mandarin Malay บาฮาซามาเลภาษาอังกฤษด้วยนะคะก็เป็นต้นไป so very very good for them being forced to learn but of course it's definitely a benefit talking about countries with flexibility now which country do you think or which language among the ASEAN countries would you say is the most flexible in being able to learn new languages? The most flexible, right? Being a language expert yourself, speaking many languages. Okay, the language itself, you have to look at the language that use a Roman alphabet. For writing the language like Bahasa Malaysia, Bahasa Indonesia, Filipino or Tagalog, and Vietnamese, like they use Roman, so it's easy for them to learn each other language. Right, it's very easy. But for Thai, for Laos, from Myanmar, it will be very difficult. I see. In terms of writing and reading, of course, it would be very difficult. But what about speaking? Speaking also, we have to divide into two groups in Southeast Asia, like the tonal language, like Thai, Lao, or Vietnamese. Like if you learn Thai, Lao, and Vietnamese, it's easy to learn each other language. But it will be difficult for Malaysian people or Indonesian people or Filipino people to learn Thai, to learn Vietnam, or to learn Vietnamese. Right? Also because they have the tone and also the alphabet. Like because like Myanmar, like Thai, Laos,
and Cambodian, like they use their own script. Like I don't call alphabet. Like it's better to call script. Like learn Thai script, Lao script, Cambodian script or Myanmar script, and all the script are connect. You understand? Like it's not like in English or in Vietnamese or Chinese. Right, indeed. So definitely a barrier there to learning, but of course not impossible. ท่านผู้ชมคะอาจารย์บอกว่าในประเทศไหนนะคะในประเทศอาเซียนภาษาไหนที่สามารถที่จะเรียนรู้ภาษาอื่นง่ายที่สุดนะคะอาจารย์ก็บอกว่าต้องมาดูกันที่2 อย่างนะคะการเขียนกับการพูดถ้าพูดถึงการเขียนนะคะประเทศไหนที่ใช้ภาษาแบบ Roman alphabet นะคะซึ่งเป็นแบบ A B C นั่นเองก็จะสามารถเรียนรู้ภาษาอื่นที่ใช้ Roman alphabet เช่นกันนะคะอย่างเช่นในเวียดนามใช้การเขียน ABC เหมือนกับประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งภาษาเขาก็ต้องใช้ ABC เหมือนกับภาษาอังกฤษซึ่งมันก็จะทำให้ประเทศเขาเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้เร็วขึ้นนะคะก็เป็นตัวอย่างแต่ว่าประเทศอื่นนะคะที่ไม่ได้ใช้ Roman alphabet อย่างเช่นประเทศไทยประเทศลาวประเทศพม่ามันก็จะเป็นอะไรที่ยากขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าพูดถึงการพูดคุยกันเองนะคะต้องมาดูกันเรื่องโทนอักษรหรือว่าเสียงที่ขึ้นลงนะคะถ้ามันมีส่วนคล้ายกันมันก็จะเรียนรู้กันง่ายขึ้นอย่างเช่นประเทศไทยประเทศลาวกับเวียดนามถ้าศึกษาภาษานั้นก็คือประเทศ3ประเทศนี้จะเรียนรู้ภาษากันและกันได้ง่ายขึ้นกว่าประเทศอื่น alright So very important to realize the similarities and dissimilarities in order to facilitate education of languages. Now, in Thailand, do you think, in your opinion, students, they have to learn English from primary school onward. But if they were to learn a third or a fourth language, what language would you recommend Thai people to learn, perhaps among the ASEAN community and beyond? If for the ASEAN community, they should learn either Bahasa Indonesia or Bahasa Malaysia, because both languages are very similar. 80% are the same. Like it's mutually understandable. I see. So it means that if you learn either of them, you can communicate with 300 million Indonesian and 30 million of Malaysian and 3 million of Brunei and around 1 million of Singaporean, for There example. You go. ว้าว so นั่นไงคะท่านผู้ชมอาจารย์บอกว่าถ้าคนไทยเรานะคะซึ่งเรียนภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่2อยู่แล้วนะคะจะเรียนภาษาที่4ที่5หรือว่าที่3นั่นเองนะคะก็อาจารย์แนะนำให้เรียนภาษาบาฮาซามาเลหรือว่าบาฮาซาอินโดนีเซียซึ่งมีส่วนคล้ายกันมากแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะถ้าเรียนรู้ภาษา2ภาษานี้ก็สามารถที่จะพูดคุยกับคนอีกหลายคนอีกหลายกลุ่มในประเทศมาเลสิงคโปร์อินโดนีเซียเช่นกันนะคะในประเทศอาเซียน What about other languages like French or Spanish for example in your opinion would they factor in to Southeast Asia? I think they are just a language of colonial master, and both France or French-speaking countries and Spanish-speaking countries, they have few business in Southeast Asia, particularly AEC. So I think it's like the language of the past. Right. But because of the colonial heritage or some relationship in the past, so in Thailand we still have to learn French, like as a third language, for example. Or in Laos they still learn French, like in Vietnam, because of the colonial tie. So that was all in the past. But the future, some would say, is China. So how advantageous would you think would Chinese or Mandarin be over Bahasa Malaysia or Bahasa Indonesia? You cannot say this advantage always like complementary. Right? But if you want to emphasize contact within the Malay world, you have to learn Bahasa Malaysia or Bahasa Indonesia for the communication within ASEAN. But for the outside, if you emphasize the Chinese as a main market, you have to learn Mandarin. But the other thing that Mandarin or Indonesian is not really compatible. So you may have to learn both. And Indonesian, one more thing, like all the ASEAN countries, like they are proud of their culture and language.
So that's why we use English as a lingua franca. I That's see. the reason. There you Because go. it's difficult that to ask Vietnam to use Thai as a main language, for example, because each country has pride. Right there you go นั่นไงค่ะท่านผู้ชมก็ประเทศแต่ละประเทศในอาเซียนนะคะสมาคมอาเซียนก็มีจุดเด่นไม่เหมือนกันซึ่งแต่ละประเทศก็มีความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมแล้วก็ภาษาของเขาเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษถึงได้ใช้เป็นภาษากลางระหว่างหลายประเทศอาเซียนนั่นเองซึ่งแน่นอนค่ะถ้าคนไทยอยากจะเรียนภาษาเพิ่มเติมภาษาBahasa Indonesia Bahasa Malaysia ก็จะเป็นอะไรที่น่าสนใจจริงๆนะคะเพื่อที่จะสื่อสารกับคนมากขึ้นแล้วก็ภาษาจีนก็เช่นกันนะคะถ้าหากว่าเราสนใจที่จะเข้าตลาดจีนในอนาคตแต่ภาษาอังกฤษก็คงยังเป็นภาษาหลักในอาเซียนเหมือนเดิมนะคะในเร็วๆนี้So let's take a short break. When we come back, more coming up in our talk with Dr. เกียรติกำจรสักครู่นะคะWelcome back. You're still with ASEAN Interview on ASEAN Challenge, and still joining us is Dr. เกียรติกำจรมีขนอน to tell us about the language system in Thailand and ASEAN and beyond. อาจารย์คะ talking about the language system in Thailand a bit more, it seems that certain areas in Thailand are more fluent in languages than others. For example, in Samut Sakhon, which is a very well-known area for migrant labor workers and the fishing industry in Thailand. Many of the kids and youth in that area can speak a wide range of languages, not just Thai, but also Burmese, Vietnamese, for example. So it's something very fascinating. Do you think perhaps it should be something that the government or authorities should encourage? Yes, I think authorities should encourage because you can know how the other people, especially from Myanmar or from Vietnam, think about us. But for example, in some province like Phuket or Ranong, there are some schools start to teach Burmese language. Wow. And then students are really interested because also there are a lot of migrant workers from Myanmar in that area too, and the students are really interested to contact with these people. Right, so the education, language education in these particular areas reflect the community. Yes, and reflect the interest of the student in that particular area. Very fascinating indeed. อาจารย์บอกว่าหลายๆจุดในประเทศไทยนะคะสังคมก็คือถ้าโรงเรียนไหนเรียนภาษาอะไรเพิ่มเติมหรือว่าปรับการศึกษามันก็ reflect หรือว่าสะท้อนถึงสังคมในสถานที่แห่งนั้นนะคะแล้วก็ความสนใจสิ่งที่สังคมหรือว่าเด็กๆในสังคมนั้นสนใจเช่นกันค่ะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจจริงๆอย่างเช่นในระนองจังหวัดระนองหรือว่าภูเก็ตนะคะก็จะมีการศึกษาที่แตกต่างไปจากจุดอื่นๆในประเทศไทยเพราะเขาจะมีการสอนภาษาพม่าด้วยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจจริงๆค่ะท่านผู้ชม Kids can speak so many languages all around Thailand and perhaps we'll be seeing more development of that in the near future. But regarding ASEAN languages, which language would you encourage students to learn first? We talked about Bahasa Malaysian, Bahasa Indonesian. Any more and why? For me, from my opinion, I want the student to start from the easiest language first. So Lao is the easiest language for Thai because we are intellectually, mutually understandable. But what we have to learn about Lao is just their script, right? Because they write a little bit different. But it does not take time to learn how to read Lao for Thai. That's true. So it takes a shorter time. Speaking and listening also very similar. Yeah. So after Lao? After Lao, maybe like in terms of finding teacher, Bahasa Malaysia would be the next because if you want to learn the Bahasa Indonesia, you have to find Indonesian teacher that also teach in my university. But you have to learn from Bahasa Indonesian to English. Sometimes it's confusing.
Right. But if you learn Bahasa Malaysian, like we have people in the southern province, like they know Bahasa Malaysia, and then you learn from Bahasa Malaysian to Thai. It will be easier because Bahasa Malaysian, if you speak to Indonesian, they can understand. So it's like killing two birds with one stone there. Yes, exactly. So the chronology would be English, and then Laos, Yeah. and then Bahasa Malaysian. Yeah. There you go อาจารย์บอกว่าถ้าจะแนะนำการเรียนภาษาอื่นนะคะภาษาอาเซียนอาจารย์ก็จะแนะนำจากการเรียนภาษาอังกฤษเป็นอันดับ2นะคะอาจจะเรียนภาษาลาวเป็นอันดับ3ประเทศแล้วก็ภาษา Bahasa Malaysia เป็นอันดับ4นะคะเพราะว่าภาษาลาวนี่มีส่วนคล้ายภาษาไทยมากนอกจากสคริปต์หรือว่าการเขียนนะคะจะต่างกันไปหน่อยซึ่งภาษามาเลนะคะภาษา Bahasa Malayก็จะเป็นภาษาที่ควบคู่ได้เลยค่ะหาอาจารย์ได้ง่ายกว่า Bahasa Indonesia แล้วก็ถ้าหากว่าเราพูดภาษา Bahasa Malay ได้นะคะเราก็สามารถที่จะเข้าใจคนพูดภาษา Bahasa Indonesia ได้พอสมควรเช่นกันค่ะอันนี้ก็จะเป็น strategy นะคะกลยุทธ์การศึกษาเรื่องภาษาเพิ่มเติมนะคะ Talking more about languages now, which countries in ASEAN, since we're talking about ASEAN, which countries do you think use the most languages so far I think in everyday life? I think Singapore. Still they Singapore. use English in everyday life mostly because they are multiracial and multicultural society. When they talk to the other people from the other ethnic groups, they have to use English as a lingua franca. I see. So that's why it's like every line. And next, maybe the Philippines. Because Philippines, there are 150 languages spoken in the Philippines. So English is like lingua franca for them as well. Right. I wonder though, with Malaysia and Indonesia, especially Indonesia having the vast flora and fauna out there with so many different ethnic communities and tribes, still Singapore comes first and the Philippines comes second? I mean, in terms of using English. I see. But if in terms of speaking many languages, of course, that I told you before is a Singaporean. Right. There you go นั่นไงคะท่านผู้ชมก็ถ้าพูดถึงประเทศที่ใช้ภาษามากที่สุดนะคะก็แน่นอนก็ต้องเป็นประเทศสิงคโปร์ซึ่งใช้ประจำวันนะคะ4ภาษาแล้วก็อาจจะมีมากกว่านั้นด้วยแต่ว่าภาษาอังกฤษยังไงก็เป็นภาษาพื้นฐานอีกระดับหนึ่งในประเทศสิงคโปร์นะคะตามด้วยประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นประเทศที่ทั้งหมดคนพูดภาษากัน150ภาษาเพราะว่ามีกลุ่มหลายๆกลุ่มชุมชนคนหลากหลายมากทีเดียวนะคะแต่ว่าถ้าพูดถึงการใช้ภาษาอังกฤษภาษาทากาลักภาษาหลายๆภาษาสเปนก็เช่นกันนะคะคนฟิลิปปินส์ก็จะพูดภาษาได้หลากหลายเหมือนกัน Spanish is not really only 2%. No, really? Of people can speak Spanish. In the Philippines? Yes, because of the colonial policy in the past. The Spanish, they did not teach, the Spaniards did not teach Spanish to the Filipino because they fear that the local people might revolt like in Latin America. Okay, so that's a policy. There you go. A little bit of a reverse psychology there. Could be, yeah. Right. But one more thing that I want to add, like Indonesia, they have 300 language spoken. But Bahasa Indonesia and Malaysia, they have a different view towards the language. Bahasa Malaysia, normally they view that Bahasa Indonesia is a part of the great group of Bahasa Melayu. But Indonesia, they don't think that way. They think that Bahasa Indonesia is just for my country. I so see. that's why these two countries sometimes they have some clash. Indeed ในเมื่อภาษา Bahasa Malaysia กับBahasa Indonesia คล้ายๆกันแต่ว่า2ประเทศนี้ก็อาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันโดยเฉพาะเรื่องภาษาก็เลยอาจจะมี clash กันนิดนึงนะคะท่านผู้ชมทีนี้ talking about Thailand now returning the focus back to the home country in Thailand English being the second language has been drilled into youngsters and youths ever since primary school all the way up. So in return, Thai students are able to write English, are able to understand grammar. They're able to really, well, exceed in writing and reading. But the problem is speaking. Why do you think speaking conversational English is such a problem among Thai students? Because
this problem I also face from my experience. Like my student at SSU, I see like the writing is so perfect. And then I asked her to present her idea in front of the class. She couldn't speak anything. Oh no. That's a problem. That's from my experience. So I agree, because learning language in Asian country, the country that never been colonized by the English-speaking country, will be problematic, because like learning English in Taiwan, in Japan, in South Korea, or in Thailand, or in Indonesia, like we focus on grammar and writing, so it's unnatural. The natural way to learn language, you have to start with speaking first. Right. For every language, not just English. Also, this problem also is true for Chinese, for French, for the other foreign language that we teaching in Thailand also face the same problem, because we do not start from speaking. Right. So that's why you said if we want to reform education, it calls for an overhaul. Yes. ท่านผู้ชมคะนั่นไงคะในประเทศไทยเรานะคะก็นักศึกษาแล้วนักเรียนหลายคนได้ศึกษาเรื่องภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะฝึกการเขียนฝึกการอ่านแล้วก็ฝึกวรรณกรไวยากรณ์ให้แม่นตั้งแต่เด็กๆแต่ว่ามีปัญหาเรื่องการพูดคุยค่ะถึงเวลาพูดคุยกันนะหลายคนก็จะไม่สามารถพูดได้เหมือนกับเขียนเหมือนกับอ่านนะคะเหตุผลนั้นก็อาจารย์บอกว่าเป็นเพราะว่าการศึกษาเราไม่ได้เริ่มจากการพูดคุยนั่นเองเราเริ่มจากการเขียนการอ่านก่อนซึ่งพอถึงเวลามาพูดมันก็จะมีอุปสรรคนิดหนึ่งนะคะ How would you recommend students relearn English you could say to really master conversation in a nutshell? Because from my experience, like I learned many languages. Like I learned English, I learned French. Like in English, I start like most Thai students. I start with the grammar and writing. But when I study French, I start from speaking. And also too for Chinese, like I start only reading and writing. And when I work in Taiwan, I stuck for this for 2 years. And then the third year, I changed. I start from speaking. I watched the YouTube video, and now I can speak Chinese. I can understand. So the only thing that I can recommend is ask the student to go to the YouTube and learn a language that really interests you. And then you will pick up something. Sounds as easy as pie. But not so. So there you go. Different professors would perhaps recommend differently, but studies have come out to show that learning from speaking is the most natural way to go about learning a particular language and mastering it as well. Because that's the most natural process ท่านผู้ชมคะถ้าการศึกษาเรื่องภาษาเนี่ยนะคะเราแน่นอนจะต้องเริ่มจากการพูดคุยมากกว่าค่ะเพราะว่าอันนั้นก็คือการศึกษาภาษาแบบธรรมชาติจากการเขียนก่อนการอ่านก่อนถ้าปรับมาพูดคุยมากขึ้นการเข้าใจ communication มากขึ้นจากการสื่อสารเนี่ยนะคะมันก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะชำนาญเรื่องภาษามากขึ้นแน่นอนSo there you go, some food for thought. Any more advice you have for our viewers about language and about opening up to new languages? So the only thing I can recommend, not just watching YouTube for learning speaking, but when you speak more fluently, you have to read. And then you go to the website in that language, like the newspaper in Bahasa Indonesia, in newspaper in English, or newspaper in any foreign language, and then it will improve your reading and writing skill. But speaking comes first. Right. And then you go with the writing and reading. So speaking, perhaps we'll go on YouTube, watch movies in that particular language, listen to news or music, on television or movies. Like. Yes, there you go. And then we turn to newspapers and books. นั่นไงคะการศึกษาภาษาเนี่ยแน่นอนอาจารย์บอกว่ามีขั้นตอนนะคะก็คือเริ่มจากการพูดคุยก่อนแล้วพอเรามีความชำนาญในระดับหนึ่งแล้วก็หันไปอ่านหนังสือพิมพ์อ่านหนังสือในภาษานั้นเพื่อที่จะเชี่ยวชาญในการเขียนการอ่านเพิ่มเติมนะคะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดอันดับแรกก็คือพูดคุยซึ่งเราก็สามารถที่จะได้ประสบการณ์หรือว่าได้ความรู้นี้นะคะจากการฟังเพลงดูหนังหรือว่า
ฟังข่าวจากโทรทัศน์นั่นเองนะคะท่านผู้ชม so some advice from Dr. เกียรติคำจรมีขนอน about languages now we've run out of time for ASEAN Challenge today thank you very much ค่ะอาจารย์ for all your insights on language หมดเวลานะคะสำหรับรายการ ASEAN Challenge วันนี้เจอกันอีกทีอาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้ลาก่อนค่ะสวัสดีค่ะ